Qanorooqareermat unnuk manna immikkoortup aappaa kingullerlu aallarteriaannanngorparput. Aatsaat isiginnaartutsinnut oqaatigisinnaavarput nunanut allanut politikki oqaluuseraarput. Unnuk manna immikkut aallakaatitsisoq tassa qulequtarput USA-p nunatsinnik soqutiginninnera aallartippoq, isiginnaarluarisi. Tikilluaqqoqqippassi, tassa immikkoortoq siullermik pulaartuisagut Kuupik Kleist aamma Kaj Kleist. NATO massakkut oqaluuserisassanngorparput. NATO immaqa NATO-mik oqaluttuarissagukku NATO 1949 pilersinneqarnikuuvoq nunallu 32 uani ilaasortaallutik. Danskit statsministeriata NATO eqqaallattaavaa, taamatullu Naalakkersuisut siulittaasuata aamma Jens Frederik Nielsenip NATO eqqaallattaallugu. Sunaana taanna NATO qanorlu pisariaqartigiva? Tassa NATO sakkutoorpassuarnut oqartussaassuseqarpoq. Aammalu NATO-p tunngavilerneqarnerani taamanikkut musketeredimik taasagaat. Tassalu ataaseq saassunneqarpat tamarmik saassunneqartutut misigisimassasut. Taamaattumik NATO eqqaallattaarneqarpoq. Kisianni uanga assorujorujussuaq neriuppunga nunatsinni seqqornerma ataatsimilluunniit seqqortoqassanngitsoq inunnut. Tassami ila taamaalisoqassappat taava kingunissaa nalunartupilorujorujussuussaaq imaattoq. Taamaattumik Naalakkersuisunut uanga siunnersuutigaara diplomatiunngitsunik kisiannili USA-p iliuuseqarnera assigalugu nunatsinnut ila immikkut oqaaseqartartumik atorfinitsitsipput nunatsinninngaanniit taamaaliussasut USA-mi inissitamik taamaalillutillu USA-mi malinnaasumik taavalu oqaaseqartarsinnaasumik. Ukua diplomatit, aallartitat. Ja, aallartitat. Suliartik suliarissavaat aammalu taanna, qanoq oqassuunga imaattoq. Innarlernaveersaagaavoq. Innarlernaveersaagassaavoq. Taamaattumik taakkuunngitsut kisiannili immikkut aallartitamik, aallartitsillutik oqaaseqartartussamik uungarpiaq tunngasumik aammalu malinnaasussamik. Taamaattumik tassami NATO qujanaqaaq illersuinissamik neriorsuimmata kisiannili uanga neriuutigilluinnaqqissaarpara pisariaqassanngitsut. Kaj Kleist, NATO-una isumaarutilersoq. Taamatut isumaqartoqarsinnaavoq. Kisianni tassa soorunami allatuulli taamatut illersornissamut peqatigiiffiup sukannersumik aamma malittarisassaqarput. Malittarisassat tamakkua maleqqissaanngikkaanni asuli peertut amerlavallaalersinnaammata. Tassani siullermik taamatut paragraf 1, artikel 5, tassani allassimavoq soorlu Kuupiup eqqaasa musketeredimik taasagaq. Tassalu arlaat ilaasortaq isumaqaruni saassunneqarluni. Taava siullermeerlutik Atlantikup avannaani siunnersuisoqatigiit tassa NATO-p qullersaat. Taakkua taava nalilersussavaat ilumut taanna. Saassussinertut nalilerneqarsinnaanersoq. Taamaalereerpoq taava tassa sakkutuulersorneqarsinnaapput. Kisianni taamatut ilinermi tamarmik isumaqatigeeqqaartussaapput. Tassa imaappoq ilaasortat ilaat imaat isumaqataanngippat taava ingerlariaqqissinnaanngillat. Tassalu USA tassaniikkami. USA-llu NATO aqullugu. Tassaniikkami ajornartorsiut annersaat ila. Taamaammat aperivakkit, NATO isumaarutilerpa? Tassa taamatukanneq oqartoqarsinnaagunarpoq. Tassami piffissanngormat ajornakusoortorujussuuvoq imaat akuerissallugu NATO-p akulerunnissaanut. Aamma præsidentiat, Amerikkarmiut præsidentiat, silaqalaartunnguasigigami tamakku tamaasa misissoreersimasussaassavai. Taamaakkami mianersoqqissaarluni ingerlavoq aamma tassani. Kuupik Kleist, tassa decembarip aallartisimanerani Joint Committee Nuummi ataatsimiippoq Hans Egede illuani. Tassani kusanartorujussuarmik assilisipput, tassa suleqatigiinneq naatsorsuutigaarput Siumut ingerlasoq unalu oqaatigineqartartoq aqqutit eqqortut atorlugit tassa. Eqqarsarnaraluarpoq aqqutit eqqortut aajuku naapeqatigiipput. Ja. Susoqarsimasoruna qaammat taangerliin qaangiummat præsidentiat taamatut? Tassami Joint Committeemi eqqartorneqarsimanavianngilaq una pisoq. Nalugaluarpara nammineq peqataannginnama kisiannili eqqartorneqarsimanissaa ilimaginngilara. Taavalu ila taakkua saneqqutiinnarlugit præsidenti isummersorluni. Taamaattumik aqqutit eqqortut atorsimassajunnaarsivaat Joint Committeemi. Taavalu taanna saneqqutiinnarlugu præsidenti isummersorluni. Kisiannili ila Joint Committeep suliassarivaa niuernermut tunngasut, suliffeqarfinnut tunngasut, aningaasarsiornermut tunngasut, imatut soorlu Issittumi Siunnersuisoqatigiit assigalugit sakkutooqarnermut illersornissamullu tunngasut mandatianiinngillat imaluunniit oqaluuserineqarsinnaasunut ilaanngillat. Uku aqqutit eqqortut aamma eqqartuleriaratsigit, aqqutit eqqortut atornissaat qanoq pingaaruteqartigiva? Tassa pingaaruteqartorujussuugaluarput, kisianni tassa præsidentip tamakku tamaasa sussakkeerlugit nammineq eqqarsaatini pissaaninilu tunngavigalugit ingerlatsilerneratigut kimeeruttutut isikkoqarpasileramik. Ja. Tassa marluupput taakkua Joint Committeemi, tassa taakku soorlu Kuupiup eqqaasaa, niuernermut allanullu pissutsit eqqartorneqartarput. Kisianni aappaani tassalu Permanent Committeemi, ja, tassaniipput imaat sakkutooqarnermut allanullu illersornissamut tunngasunik eqqartuiffiusinnaasut. Aamma taakkua aamma ataatsimiipput. Decembarip aallartilaarneraniut tamarmillu oqarlutik ajunngivissumik nuannersumik ataatsimiinneq ingerlanneqarsimasoq. Kisiannili oqaatigineqarani suut eqqartorneqarsimaneranik. Tassa taanna issanngunartut tamakkua aamma immaqa qulaajaarneqalaarneqarsinnaagaluarnersut pitsaanerusumik malittarisassat ingerlanneqartuuppata. Taamaammat taanna taakkua ataatsimiinneri kusanartumik oqaatigineqartut immaqa kusassarpallaalaarneqarsimagaluannginnersut. Sisamanngorneruvoq ullumi ippassaq pingasunngornermi avammut nalunaarutigineqarpoq USA-mi Rubio taavalu Danmarkimiit nunatsinniillu aamma ataatsimeeqatigiinnittoqassasoq sapaatip akunnerata tulliani naluarput suli sumi. Siumut aallarpugut. Neriuutissaqalersugut una. Tassa apeqquterujussuuvoq. Ataatsimiinnissaq taanna Danmarkimi nunanut allanut ministeri taavalu aamma naalakkersuisoq, uagut naalakkersuisorput nunanut allanut. Taakkua peqataassapput taavalu Rubio. Apeqqutaalluinnarpoq Rubio allamik oqaasissaqarnersoq. Imaluunniit oqaaseqarnissaminut akuerineqarsimassanersoq. Ila Rubio ilisimaneqarpoq diplomatikiunerusumik oqaluttartutut præsidentiminngaanniit. Taamaattumik neriussaagut soorunalimi Siumut aallartoqassasoq. Kisianni aatsaat ataatsimiinneq pereerpat tamanna oqaatigineqarsinnaasorivara. Pissanganarpoq aaqqissimassaguni nunanut allanut naalakkersuisorput. Qanoq apuussiumaarnersoq. Taavalu oqarnittut ataatsimiinnerup kingunissaa sunaanersoq pissangalluta utaqqissavarput. Sulineq maskiinaq Namminersornerullutik Oqartussanit aallartissimassooq tassa piareersarnerit, Kaj Kleist. Tassa piareersarnerit aallartissimassapput soorunami. Kisianni tassa soorlu Kuupioq oqarneratut aamma apeqqutaagami Rubiup ilumut oqaasissai pissanganarnersut. Tassami ippassaq aamma oqalukkami præsidentini imatut isummereernikuuvoq, taamaakkami taanna allanngortikkuminaappoq. Imatut oqarluaannarsimavoq allanngortinneqarsinnaanngilaq. Taamaattumik kisianni ugguuna pitsaaquteqarpoq, tassalu toqqaannartumik atassuteqarneq ammartutut isikkoqarmat. Taava tullissaanik pisoqaqqissinnaavoq qanilliartorneqarsinnaalluni qularnanngitsumik. Kisianni tassa soorunami Ukrainetut iliussanngikkutta neriuppunga pitsaanerusumik ingerlanneqarsinnaavoq. Uani qanoq pingaaruteqartigiva qallunaat kalaallillu allorissaaqatigiinnissaa uani naapinnermi? Tassa pingaarutilerujussuuvoq taakku atorfillit imminnut ataqatigiillutik suleqatigiinnissaat. Qanoq oqassuugut, imminut akerleriittutut isikkoqarlutik ataatsimiigiassagunik angusaqanngivillutik angusaqarnavianngillat. Kisianni tassa taamatut ataatsimiilernermi, ataatsimiinnissami, ataatsimoorlutik, marluullutik, ataatsimut isikkoqarlutik ingerlasinnaagunik tassa angusaqarluarsinnaassagaluarput. Nunatsinnut uteqqeriarutta, tassa Nuup qeqqarpiaaniippoq, Nuup uummataaniippoq, 3000 kvadratmeterisut annertutigisoq Amerikkarmiut allattoqarfiat. Ukiup aappaa avillugu ineqarnikuunngilaq. Allattoqarfissaat. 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 Suli ukiup aappaa avillugu ineqanngilaq. Naluarput sooq, taanna nassuerutigissavarput. Kisianni qanoruna takutitsisoq? Tassa qagaagaluarnersoq USA-p aqutsisoqarfianinngaanniit nalunaarutigineqarpoq inupparujussuit sulissasut tassani. Taavalu massakkut ila illit oqarnittut inoqanngilaq. Ilimagaara tassa eqqoriaanerinnaavoq. Kisianni ilimagaara uanga taakkua sulisut, sulisussat, qunugissagaat takkorliutippallaarnissartik. Aammalu ila saassunneqarnissartik aqqusinermi qanittuararpasippaat inuit taama kamassaqqajaatigisut. Taamaattumik aamma ingasatsiarami ila nunarput eqqarsaatigalugu inuilu qanoq ikitsiginersugut, qanoruna qassiugaluarnersut aallartitaqarfimmi innut. Sunaaffa aggersoq. Tassa. Ajortussaq aggersoq. Taanna siulliulluni ila takkorliukkami. Imaluunniit aappassaanik, pingajussaanilluunniit. Taamaattumik taanna inoqannginnera neriuppunga sanaartorsimasut aningaasarsiutigissagaat. Kisianni taassuma saniatigut inoqannginnera assut eqqumiippoq. Arlaannik takutitsineriva, Kaj Kleist? Soorunami soorlu Kuupiup oqarneratuut, ernumalaanngitsoornavianngilaq sulisussaalluni tassani. Aamma tassami inuit naapitassat nuannaanngitsut tamakkua eqqarsaatigalugit qularnanngitsumik suliffissaq kajuminnarujussuarnavianngimmat. Unali oqaatigilaarlara aamma siullermik aallarteqqaaramik ataatungaa kisiat pigaluarpaat, stueetagen. Kisianni kingorna tusarpara tamaat ilanngullugu qulaatungaa tamaat ilanngullugu pisimagaat, pisiarisimagaat. Taavalu oqaatigineqarani, kiap pisiarivaa qanoruna ililluni pisiarineqartoq. Tamakkua isertuukkujuttutut pissuseqarlutik ingerlanneqartut nuannarivallaarneq ajorpagut uagut kalaallit. Taamaattumik. Taamalu ersaritsigisut. Inoqanngitsorsuakkuluk. Uunga tikissuugut nunatsinniit aallartitat tassani nunarput sinniisoqarfii. Nunarsuatsinni siammarsimasut assigiinngitsut nunat tallimaniippugut. Tassaniippoq aamma USA-mi aallartitarput. Tamakku massakkut taakku inuit qanormita massakkut sullissimassappat? Tassami tamarmik nunanut allanut allattoqarfimminngaanneersuupput. Imaluunniit nunanut allanut allattoqarfimminngaanniit oqartussaaffigineqarput. Taavalu ila aatsaaginnaq imaluunniit Qanorooq sioqqullugu uanga oqarnittut. Taakkuusariaqanngillat akerleriissutsimik pulasut. Diplomati paaralugu ingerlassapput taavalu sulinertik taakkua nangissavaat. Soorunalimi tunuliaqutaassapput. Naalakkersuisunut aggeqquneqaraangamillu aggertarlutik. Kisianni uani pisumi ila taama mianernartigisumi diplomatit taaguutillit atorneqartariaqanngillat uanga isumaga naapertorlugu taama ima ipertutigisumik suliamut allamik toqqaasoqartariaqarpoq imaluunniit allanik. Taanna nassuiarsinnaavit? Tassami diplomatit diplomateqatitik oqaloqatigisarpaat. Taannalu suliaq ingerlassooq, niuernikkut, sutigut tamatigut, ajunngitsumik ingerlasoqarnissaa isumagalugu. Kisiannili uanga tassami, uanga isumaqavissorpunga Naalakkersuisut USA illuatungilerniarlugu præsident Trumpip toqqaasimaneratuut nunatsinnut aallartitamik imaluunniit nunatsinnut special envoy qanoq taasariaqarnerpa. Special envoymik nunatsinninngaanniit toqqaasariaqartut inummik tassunga tunngasumik sulialimmik. Taavalu ila, immikkut aallartitat taasinnaavarput. Ja, ja. Immikkut aallartitat imaluunniit immikkut oqaaseqartartoq imaluunniit immikkut malinnaasoq. Uani aaqqiagiinngissummut tunngasumik suliaqartussaq allanillu suliaqarani. Taanna isumaqarpunga silatusaarnerussasoq. Kaj, taanna arlaannik illit ilannguttas-. Tassami tusaqqaarakku ajunngippasittorujussuuvoq. Kisianni kingunissaat ukua pinerullugit. Kingunissaat tassa imaappoq. Taamaattumik inummik atorfinitsitsigutta kiap ataaniissava, tassa Naalakkersuisut siulittaasuat ataaniissaaq. Kisianni qanoq annertutigisumik piginnaaneqassava. Taavalu kinaassava. Inuit ikittunnguuvugut eqqaamallugu. Taavalu taanna pillugu Inatsisartuni immaqa qaammat ataaseq assortuussinnaapput. Angut arnat arlaat imaattornissaanut, toqqarneqarnissaanut. Taamaakkami nalornartorujussuuvoq Kuupiup oqarneratut ipertuumik sulisussamik. Ja. Imaat ingerlatsisussaq. Kalaallit uagut ipertuumik sulinissaq aamma kajumigerujussuarneq ajoratsigu taanna qanoq ilillugu ingerlariaqqissanersoq uanga nalulluinnaqqissaarpara. Uani aamma qaqikkusuppara EU-mut 1982-imi anivugut. Qineqqusaarnermi kingullermi Inatsisartuni aamma EU eqqaaneqallattaavoq. EU massakkut qanoq pisariaqartitsigivarput? Tassa Europami nunat aammalu Europami naalakkersuisut uagutsitulli misigisimapput, taanna qularutissaanngilaq. USA-p tatisimanninniarnera sakkortoorujorujussuuvoq, ila eqqaamassavarput akileraarutinik aamma eqqussiniarluni pillarmat taanna præsidenti qinigaasoq. Taavalu kinguarteqattaarlugit. Aamma Europami imaluunniit Canada, nunarput, Panama, Venezuela massakkut, taavalu Cubakkut. Colombia aamma. Colombia tigusariniarlugit aamma oqalulluni. Taamaattumik ila Europamiut uagutsitulli aarleripput taamatut oqaatigissagaanni. Isumaqarpunga EU-mut qanillattorneq, suleqatiginninniarneq pissusissamisoortuusoq uani. EU qanoq pisariaqartitsigivarput? Tassa uanga aamma ajorinngilara EU qaninnerusumik suleqatigineqarsinnaanissaa eqqarsaatigalugu aamma EU-p soqutiginninnera nunatsinni pisuussutit assigiinngitsut pillugit soqutiginninnera atorluarneqarsinnaammat. Aammattaarlu nalunnginnatsigu præsidentip Europamiut sussarinnginnilluinnarlugit oqaatigereernikuugaa sianiinnerarlugit tamakkuninnga oqaluttut. Taamaakkami uagut angallatitsinniipput. Taamaammallu taamaallaat uanga ilaasortavinngornissaq taanna nangiarnarilaarpara akisuallaassaqimmat. Taama. Tassami una eqqaaginnarluguluunniit nutsigassat 300.000. Quppernerit 300.000 kiap nutsissagammigit. Aammalu kiap atuassavai. Tamakkuupput nunani taama angitsigisunut suleqataaffigininniaraanni ilaasortatut aamma tamakku eqqarsaatigisariaqarmata. Aammalu namminersulivissagutta qanoq aamma akisutigiva taama ilaasortaaneq. Tamakku assigiinngitsut tamarmik eqqarsaatigeqqaartariaqarumaassapput. Sillimaniarneq uani avaqqussinnaanngilarput. Sillimaniarneq aamma eqqarsaatigissagutsigit aasaq manna issiaqatigiippugut pingasuulluta franskit præsidentiat tikimmat. Franskillu aamma avammut nalunaaruteqareerput susoqassappat ikiuusinnaallutik. Ja. Nunat allat aamma taama naatsorsuutigisinnaasavarput ilimanarpoq. Una ikiuuttoqarniarnera qanoq isumaqartigiva? Sillimaniarnikkut. Sillimaniarnikkut tassa oqarnittut uanga neriuutigaara seqqortoqassanngitsoq inunnut. Taavalu kisianni ila allarpassuartigut iliuuseqarsinnaagaluarput, soorlu aningaasaliinikkut suliniutinut, Europa eqqaamanerlunngikkukku sumulluunniit aningaasaliinikuunngilaq, aatsitassarsiorneq soorlu eqqarsaatigalugu imaluunniit aalisakkerineq. Aamma USA-mi massakkut immaqa ataatsimik marlunnik projektinik pisinikuuvoq. Kisianni ila massakkununa nunarsuaq imatut takorloorusukkaluaripput uagut. Aningaasaqarnikkut, suliffeqarnikkut suleqatigiiffiusoq. Sakkutooqarnikkut pinnani. Imaluunniit sorsunnikkut pinnani. Kisiannili aningaasarsiornikkut, inuit inuunerannut pitsanngorsaatissamik. Tassa suleqatigiinneq pitsaasoq. Sinneri sakkutooqarnermut tunngasut uanga isumassaqartinngilakka. Illimmi isumassaqartippigit? Naamerluinnaq. Kisianni pisariaqarsinnaasutut isumaqarsinnaasarpoq maannakkut eqqarsaatigissagaanni ulluni makkunani pisut eqqarsaatigalugit. Una pinerullugu takutitsisinnaappata allaat sakkutuunik maanngartitsillutik. Imatut sorsukianngikkaluit kisianni paarsiartortut. Paarsiartortut. Amerikkarmiunut takutitsisinnaappassuk. Tamakkua uanga tassuuna ajoriffissaqartinngilara. Kisianni Kuupittuulli naamerluinnaq uanga aamma neriuppunga 30-tigut tamakkua puisinut allanut atorutsigu pitsaanerunnguatsiaraluarpoq. Ullaaq manna aamma Folketingimi ilaasortanit partiit arlalinnit oqaatigineqarpoq sakkutuuliisinnaanissaq oqaluuserineqalersoq. Sumut killikkatta tassani pisugut? Naluara. Taamatut oqaqqippunga. Kisianni ila neriuppunga, nerioqaanga tassunga killissanngitsugut. Imaat sakkutuuliinerit imaluunniit sakkulisarlutik. Aqqusinermut takussaasut. Allaat takorloortalerpara uanga altaaninninngaanniit aallaaserpassuama ilaat atorsinnaallunga. Kisianni ila tassami niaqulaalerpugut kiisa tamatta. Taamatut sakkutooqarnermut tunngasunik eqqartuisoqangaarmat. Ja. Tassami ilumoorpoq una uagut sorsunngisaannarnikuuvugut. Aammattaarlu neriuppunga siunissami taamaattoqarunnanngitsoq. Aammami inuttassaqartinnginnatsigit, akissaqartinnagillu. Taamaammat eqqumiigilaarpara taakkua Folketingimi ilaasortat saamerliit ukua taamaaliorpaluttut. Paasinngilara. Ukua. Ja, ullaaq. Ullaaq Folketingimi ilaasortat. Tupinnaqaaq sakkulersorusussimammata taakku isumaliorlunga ajunngitsumik eqqarsaateqartartut tamakku. Kisianni ila sakkutuut ajornanngippallaarujussuaqaat nunatsinnut aallartiinnarnissaanut oqalunneq. Ja. Iserfigilaarusuppara naammassinnginnitsinni. Tusagassiuutitigut immaqaana attaveqaqatigiinnerit. Attaveqaqatigiinnerit ajunngitsumik ingerlanissaat qanoq pingaaruteqartigiva. Assersuutigisinnaavarput Vivian Motzfeldt aamma namminermineq Facebookiminut marlunngormat ikkussivoq. Nammineq pigisaminik Facebookimik. Unnukkullu aatsaat kingusissukkut Namminersorlutik Oqartussat nittartagaannut ikkunneqarpoq. Assigiissaarissumik avammut saqqummernissaat paasissutissanik qanoq uani piffissami pingaaruteqartigiva? Tupaallaatigiuara aatsaat tusarakku ilinninngaanniit tusagassiivik atorunnaarsimasoq. Uangattaaq aatsaat taanna tusarpara. Taamaattumik ila ippassaq oqallittut una pillugu isumaqatigeqaakka imatut soorlu Facebookimi ila kammalaatigut qanigisagut imaattortarpagut. Akuerisarpagut imaluunniit kammalaatigerusuttarpagut. Taakkua siulliullugit. Taavalu inuiaqatigiit ataatsimoortut kingulliullugit. Taamaattoqarsinnaanngilaq. Inuiaanukua pineqartut, nunarput pineqarpoq. Aammalu ataatsikkut ilisimasinneqartariaqarput. Taamaattumik Naalakkersuisunut ullumikkut tusagassiiviup atuleqqinnissaa imaattoq. Siunnersuutigissavara. Tassa piffissaq tulleq qanoq naatsorsuuteqassuugut, Kaj Kleist? Tassa tullinnguukkunarpoq Ataatsimeereerpata qanoq oqaaseqartoqarnissaanut. Amerikami pissannguatsiarmat. Kisianni imatut angusarissaarnissaat ilimaginngikkaluarlugu kisianni ammaaneq taanna. Oqaloqatigiinnermik aallartitsineq assorujussuaq taanna nuannaraara. Neriuppunga aamma annikitsunnguamilluunniit angusaqarumaartut. Kuupik Kleist, uivinnginnissarput oqaatigineqarpoq. Uivinnginnissarput qanoq pingaaruteqartigiva? Pingaarutilerujussuuvoq. Uivileraluarutta aammalu akerleriissutsit saqqumileraluarpata tamanut. Taava USA-p siunertaa iluatsissimassooq. Taamalu taamaattumillu uivertoqannginnissaa uanga assut oqaatigerusuppara uani aallakaatitami. Eqqissilluta, eqqarsarluarluta, isumaginnilluta, kammalaatitut pissuseqarluta inuusariaqarpugut. Allatut ajornaqaaq. USA-p uani angorusunnerpaa inuiaqatigiittut uivissasugut? Soorunalimi aamma avissaartuutissasugut. Taavalu USA-mut inussiarnerneq. Imaluunniit USA-mut ilanngukkusuttut nipitunerulernissaat nunatsinni kissaatigivaa. Kaj Kleist, aallartikkatta aamma oqaatigivat uivinnginnissaq una. Uivinnginnissamut suut siunnersuutigisinnaavigit? Tassa soorlu oqaatigivara innuttaasut annertunerusumik suleqatiginerisigut tamakku pisinnaapput. Oqaluinnarneq aammattaarlu taamatut kaammattuineq, uivinnginnissamik oqariartorneq kisiat pinnagu kisiannili innuttaasut suleqatiseralugit pinngitsooratik aamma peqataaqqullugit siunissami nunatta ingerlariaqqinnissaanni tamakku suleqataasinnaaffigisinnaasaannik soorlu aalisartuni nakkutilliinermi suleqataasinnaaneri eqqartorlugit pisinnaammata. Taamaammat tamakkua assorujussuaq sulissutiginissaat uanga kissaatigaara. Uani aamma pineqanngilaq tusagassiortorparujussuit nunani allaninngaanneersut tikerarput, attaviginnipput, oqaloqatiginnikkusupput aamma ilissunnut. Taakku aamma oqarsinnaavunga immaqa innermik ikitsisunut immaqa aamma peqataanerupput. Ilaanarput. Tassa tusagassiortut ila peqanngikkaluarpata. Tassani timmisartorsuarmi una aallartittoq, ila aallarteqqittoq. Tassa. Taavalu aallakaatitap immikkoortuani siullermi oqaatigivara præsidenti taamatut oqartoq. Ullut 20 qaangiuppata eqqartoqqikkumaarparput, qaammatit marluk qaangiuppata aalajangiissuugut. Tusagassiortup uteriiserneratigut taamatut oqartitaavoq. Taamaattumik tusagassiortut aamma kiisa uanga akissaarpakka apeqqutaat taannaajorartarami. Namminersulerussimi taava sakkutuunik pilersitsissavit soorlu tamakkuninnga apeqquteqartarami. Tassa. Kisianni tusagassiiviup atuutseqqilernissaa uanga assorujussuaq kissaatigivara. Immaqa aamma uagut nammineq eqqissiallassagutta mobiilerput qivianngilaaratsigit iluarnerussooq. Tassa minutsimiit minutsimut suut tamarmik paasissutissat pipput. Ukiut 30 matuma siorna taamaateqarsimasuuppat internetteqanngikkallarmat. Immaqa eqqissisimanerisimassagaluarpugut. Ila, ila, ila. Nuannernerujussuugaluarpoq taamani Kuupillu suleqatigiikkallaratta. Allaffeqarfimmi. Ija, ija. Naatsorsuutigilluinnarpara pingasuulluta issiaqatigeeqqissasugut, tassami pissutsit oqarsinnaavugut suli ingerlapput, sapaatip akunneri tullianilu aamma oqaluuteqartussaalluni. Qujanarujussuaq unnuk manna immikkut ittumik aallakaatitsinitsinni peqataasinnaagassi. Uaguttaaq qujanaq. Ja, tassa tamakkuupput immikkut ittumik takutissinnaassavut. Qujaffigaagut Kaj Kleist aamma Kuupik Kleist. Aqagu eqqaasitsissutigissavarput aamma aqagu 10-niit raatiukkut TV-kkullu aallakaatitsilerutta, inuit sianerlutit apeqquteqarsinnaammata. Aqagu nalunaaqutaq 10-niit aallakaatitseqqilerutta isiginnaarluarisi, raatiukkullu tusarnaarluarisi. Maanngaanniillu oqaannassuugut, unnussiorluarisi.